Аԥсуаа рахьтә алгебреи аматематикеи рзы Алеко Гәарамиа имоу адырра аҟынӡа аӡәгьы дзымнаӡац иахьазы. Гәыԥ ақыҭан ииз арԥыс Аҟәатәи арҵаҩратә институт аматематикатә факультет аҟны аҵара аниҵоз, Москватәи аҳәынҭқарратә университет иреиҳаӡоу алгебра акафедра алекциақәа рахь дныҟәон. Ҳара ҳгәыӷла дууп, иҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Алеко Гәарамиа имшира идныҳәало. Саргьы шәҵаҩцәа среиуоуп. Иахьа адунеи аҟны шәахьырзымдыруа ҭыԥ ыҟоуп ҳәа сыҟам. Великобританиа аума, Урыстәыла аума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿоума. Зегь раҵкыс ихадароуп ҳәа исыԥхьаӡо шәара шәеизыҟазаашьа, Москватәи ауниверситет аҿы шәарҭ хаҭалатәи шәара шәеизыҟазаашьа, иара уаҟатәи аиҳабыреи ҳарҭ иҳанаҭоит даҽа ҭагылазаашьак, ҳхәыҷқәа иахьа аҵара рҵоит уаҟа даҽаџьара, уигьы иахьа изыбзоуроу шәара шәоуп. Алеко Гәарамиа адунеи аҿы еицырдыруа 17 университет рҟны алекциақәа мҩаԥигахьеит. Иара ибзоурала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аҳәаанырцәтәи аҵараиурҭақәеи аимадара бзиа рыбжьоуп. Атәыла ахада иҟаиҵаз азҿлымҳара иҭабуп ҳәа ахҳәааны аҵарауаҩ иазгәеиҭеит, иарбанызаалак аус аҿы ачҳара аарԥшра шаҭаху. Арҭ рҩыза ахҭысқәа зныкымкәагьы срықәшәахьеит. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟны, аха уҩны анапхгаҩы ихы раӡаны дазнеиуазар, иара иус, ажәлар идырҵаз, аҳәынҭқарра идырҵаз, зегь бзиахоит. Убри амҩа сацәхьаҵуам. Убри есымша схаҟны иҟоуп. Сара сакәым, ахӡыргара ахаан исыламызт, ҳаԥхьаҟагьы исылалом ушьҭа. Уи убыс сиааӡеит саб, слааӡеит сан. Даараӡа ауаҩы анапхгара аҟны игылоу, ихы раӡаны, ҳаҭыр зиқәысҵо Рауль Џьымка-иԥа иаҳараӡак абас дыҟоуп азыҳәан. Уи еилызкаауагьы ҟалап, иҟоуп, еилызымкаауагьы нас еиликаап. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа даара ирацәоуп, даара ирацәоуп. Убра аманшәалара, зегьы еицҿакны, ҳаидгыланы, аибашьраан ишыҟаз еиԥш, абас ҳазнеир ҳусқәа, зегь бзиахоит. Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахьтәы парламент ҳәа изышьҭаз адепутат Алеко Гәарамиа иқәра дахлафаауа иҳәеит, иабду 116 шықәса шниҵаз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.